Welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku akan membuat play squishy tag for the do. Let's get started. Ini aku kredit ke Kak Jasmine Safira sama Purple Sister. So for the do, let's get started. Kita mulai pertanyaan yang pertama ya. Pertanyaan pertama itu squishy yang biasanya ada di bakery. Aku pilih ini Jumbo Donut. Ini seharusnya udah mau ganti original, ganti packaging, cuman belum punya gitu. Dan ini original packagingnya. Selanjutnya pertanyaan selanjutnya itu squishy yang biasanya ada di kebun binatang. Aku pilih ini. Sebenarnya ini bukan ini ya, tadinya plastiknya yang ini udah butek, jadi aku ganti. Biasanya di kebun binatang tuh ada tupai. Ini golden squirrel. Ini wishlist. This is squishy. Gembul banget. Oke. Dan this my packaging. Original packaging. So pertanyaan selanjutnya tuh squishy biasanya tuh ada di pasar. Untuk itu aku juga nggak ada, jadi ya skip aja. Terus squishy yang biasanya ada di mall. Untuk itu aku pilih ini ice cream. Kenapa aku pilih ini? Karena ya biasanya tuh di mall ada ice cream. Yang paling banyak sih ice cream cone, tapi aku nggak punya ice cream cone, jadi ya aku pilih ini. Maaf, kita ada rada-rada berisik. Itu kalian bisa lihat kakakku tuh main point blank di komputer. Maaf, lightingnya jelek ya, background. Tapi ini juga termasuk squishy. So ya, ini kesukaanku banget, bener-bener suka. Oke, selanjutnya squishy yang biasanya ada di supermarket, untuk itu juga nggak ada, jadi langsung skip. Squishy yang biasanya squishy yang terakhir kamu beli di toko squishy. Untuk itu aku pilih ini squishy juga bisnis aku kan. Itu super soft. Ini PD Memoticon bang. Enak banget. Oke. So untuk tag terakhir atau tag ke-8, favorit toko squishy favorit ya. Aku ada 3. Yang pertama tuh Squishy Shop IND, kedua itu Kawaii Squishy Shop IND, ketiga tuh Squishy Ink IND. So thanks for watching this video. Hope you like this enjoy video. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel aku. Thanks for watching guys. See you next time my video. Bye.